mesen lang ke di, neli sitame mesen lang. Pini ke hedi don atum neli nanglitum aphan Karbi lapen English translation a video ya nangvanpi thulo. Pini abangke the sere amen le charli lonang. To tangte padel depin pen le pangcheng ik phit lonang de. Bokori aphan ke hedi don atum Indian jujube pupo. Torte aphan ke star fruit pulo don atum, lapen carambola pusitame lo. Thoithe bonghom aphan ke kachini atum si ke-onglo, laphan ke watermelon pupo don atum. Thoithe ba-ik aphan ke kakamis melo pupo don atum. Thepli aphan ke wood apple pulo. Helika aphan ke myrobalan pulo don atum. Sining athe aphan ke hedi don atum Indian hog plum pupo. Apple aphan ke hedi don atum thetabi pulo. Ruibap aphan ke hedi don atum sedok ba pomelo pusita pumelo. Choro lo nanglitum aphan neli video kejut an nangkelangdun ikpo. Jodi ne chokchedet pusita diya iktha. To tangte mo puthot video along le chetong ik phit lonang de. Dome thakme, bye bye.